Laj Lim Tswv Yim Dab Neeg hais txog ib tug me nyuam tub Hmoob Mes Kas hlub dhau heev lawm. Vam Leej thiab niam Vam Leej nkawd sib yuav tau 10 lub xyoos, tsis muaj me nyuam li. Nkawd ntshaw ntshaw me nyuam kawg, nkawd thiaj mus nrhiav tshuaj thiab fiv txiv neeb txiv yaig tuaj kho kho, ces thiaj muaj ib tug me tub, thiab muab nws tis npe hu ua Ntshaw Tau. Thaum mos mos ab nkawd puag rawv nws xwb, vim li ntawd thaum nws twb muaj 2 xyoos lawm, nws tseem tsis tau txawj nkag. 2 xyoos ntau, niam thiab txiv mam cia nws xyaum nkag thiab mus kev. Thaum nws muaj 6 xyoo, leej niam leej txiv coj nws mus kawm ntawv. Nws quaj vwm loj vwm leg, xib fwb ntxias tsis tau nws. Tsev kawm ntawv kawg tswv yim ces niam thiab txiv thiaj rov tuaj coj nws mus tsev. Vam Leej thiab niam Vam Leej hlub hlub Ntshaw Tau, tsis xav kom nws quaj quaj tsam nws muaj mob, nkawd thiaj coj nws rov qab los nyob tom tsev lawm. Twb tau li ib xyoos tom qab, nkawd mam li rov qab coj nws mus kawm ntawv. Thaum nws pib kawm kindergarten, nws twb muaj 7 xyoo lawm. Nws poob qab 3 xyoo ntawm luag lwm cov me nyuam. Txij thaum Ntshaw Tau pib kawm ntawv, nws yeej muaj teeb meem tas li pem tsev kawm ntawv, vim nws khib khib dwb. Thaum xib fwb hu nws niam thiab txiv tuaj sib tham seb yuav pab Ntshaw Tau li cas, nkawd tseem hais tias nkawd tus tub yeej mloog mloog lus, tej npam yog cov xib fwb tsis nyiam nws es xib fwb lam iab liam nws tsis mloog lus xwb. Nkawd yoog nws lub siab thiab ua raws li nws nyiam. Nyob rau tom tsev kawm ntawv, nws dag li cas los nkawd ntseeg. Nyob rau tom tsev, nws xav yuav thiab xav tau dab tsi los nkawd yeej mus nrhiav mus ua kom tau rau nws. Nws loj hlob los muaj lub siab twm xeeb heev. Thaum Ntshaw Tau muaj 14 xyoo, kawm ntawv hauv middle school, nws pib coj tus xeeb ceem tsis ntshai niam ntshai txiv. Nws pib nthe niam thiab txiv thaum nkawd ua tsis raws li nws lub me siab. Tab txawm nws nthe nkawd los nkawd yeej tsis cem nws li, vim nkawd hlub hlub nws. Nkawd tsis cem nws ces nws pib siv nws lub hwj chim mus khoo nkawd. Thaum xub ces nws ua txuj mob tsis mus kawm ntawv. Ntev mus ntev tuaj ces nws cia li qhaj ntawv tsheej as thiv. Tsev kawm ntawv hu tuaj rau niam, niam nug nws ces nws dag tias cov xib fwb phem phem thiab nws tsis nyiam lub tsev kawm ntawv ntawd. Niam thiab txiv tau muab nws rho npe mus kawm rau lwm lub tsev kawm ntawv tshiab. Thaum mus kawm lub tshiab los qhov teeb meem qub yeej muaj tas li. Nws tau tsiv ntau tshaj tsib lub tsev kawm ntawv thaum nws nyob rau middle school. Nws pib kawm ntawv high school thaum nws muaj 17 xyoo. Nws loj tiav hluas, tab sis yeej tsis paub qab paub hau dab tsi. Nws tsis paub pab niam pab txiv tu vaj tu tsev, nws tsis paub ntxuav tais ntxuav diav. Qhov nws paub ces tua nces nyob hauv nws hoob xwb. Yog niam txib kom nws los pab niam ntxuav tais diav, nws nthe thiab ncaws qhov rooj nrov nqaj to. Tab txawm nws coj li no los nkawd ob niam txiv yeej tsis cem nws li, vim nkawd yug tau nws ib leeg xwb. Ntshaw Tau khib khib dwb ces ib co me nyuam laib thiaj tuaj haub ntxias tau nws. Nws cia li mus ua phooj ywg nrog cov neeg phem no lawm. Nws kuj tub nkeeg kawm ntawv thiab ntxub tsev kawm ntawv dhau heev lawm ces nws cia li ua siab caum cov laib no mus xyaum haus yeeb haus tshuaj thiab muag yeeb muag tshuaj. Muaj ib hnub nws niam mus ua hauj lwm los txog tsev, ua cas pom Ntshaw Tau tib tug ntshav liab vog los. Nws niam nug hais tias, puas yog lawv muab koj ntaus pem tsev kawm ntawv na me tub? Nws tsis teb niam. Niam thiaj li hu mus rau pem tsev kawm ntawv nrog lawv tham, tiam sis tsev kawm ntawv hais tias lawv twb muab nws rho tawm hauv lub tsev kawm ntawv hauv tau ib lub hlis lawm. Nws tsis yog sib ntaus pem tsev kawm ntawv, nws muaj ib pab laib uas nws yeej mus nrog nraim, tej npam lawv mus sib ntaus lwm qhov los. Hnub ntawd Vam Leej thiab niam Vam Leej mam li pib ntshai, tsam muaj ib hnub laib muab nkawd tus me tub ntaus tuag, nkawd mam tig los txhawj txog los qhuab qhia nws, tab sis twb lig dhau heev rau nkawd lawm. Thaum nws niam hu rau pem tsev kawm ntawv tag, ces nws niam thiaj li mus hais nws txiv. Vam Leej thiab niam Vam Leej nkawd thiaj li mus saum Ntshaw Tau lub txaj. Thaum nkawd mus txog rau hauv, Ntshaw Tau twb muab nws cov ntshav so tag thiab twb los zaum ntawm nws lub computer tua game lawm. Vam Leej txawm hais li no rau nws tus tub, Me tub, koj niam hu mus rau pem tsev kawm ntawv, tsev kawm ntawv hais tias lawv twb muab koj rho tawm ib lub hlis no los lawm es koj niam wb los tsis paub li, thiab lawv hais tias Koj muaj ib pab phooj ywg es koj pheej nyiam mus nrog lawv, koj tsis mus kawm ntawv, es hnub no nej mus sib ntaus los koj lub taub hau thiaj to tas li koj, es puas yog li ntawd na? Tus tub tseem tsa kiag taub hau ntsia kiag tuaj rau niam txiv ua tib lub ntsej muag dub nciab chim heev, ces txawm hais li no kiag rau niam txiv hais tias, Hej, old man, koj txhob hais txog kuv cov phooj ywg soj. Kuv cov phooj ywg lawv yog ib co neeg siab zoo, lawv hlub kuv heev thiab lawv pab kuv heev. Koj tsis zoo hais txog lawv ntxiv na, ntsej muag siab. Tsis yog lub xov kuj ntawd ncaws kuv tawm na, kuv ncaws lub xov kuj tawm ntag ho ntsej muag laus. Nws niam txawm hais rau nws hais tias, Me tub, txhob hais li koj rau koj txiv mas, xov kuj yeej hais li ntawd tiag. Es tag kis koj rov qab mus kawm ntawv na, tag kis kuv mam mus nrog tus thaj khu tham thiab mam rov qab mus hais tsev kawm ntawv, koj rov qab mus kawm ntawv es koj txhob nrog koj cov phooj ywg lawm. Nws ntsia kiag rau nws niam ces nws txawm hais li no, Hej mom, neb tsis muaj dab tsi ua los neb muaj hauj lwm ua kav tsij mus ua, tsis txhob los hais kuv, tsam kuv ntshav siab ces neb mag ncaws na. Thaum nws hais li tas rau nkawd ces nkawd txawm tsis tawm los thiab. Nkawd pheej ntuas nws thiab ntuas nws ces nws npau taws ceev ceev nws thiaj sawv tsees, muab kiag tus pas nws tus tua nces ntawm nws txhais tes rho tib teg tuaj mus nrov nphooj nws txiv lub taub hau, pob kub tu tus yees ntshav los liab vog. Nws niam txawm khoov kiag mus khawm kiag nws txiv thiab hais rau nws hais tias, Me tub, koj muab koj txiv ntaus dab tsi li no na? Koj txiv hais kom koj ua neeg zoo xwb na. Nws rho ob ncawg taw rau nws niam plab, nws niam ntsub nrov em, muab nkawd tuam tawm plaws ntawm nws lub qhov rooj, ces muab nws lub qhov rooj kaw nrov npoog rau lawm. Neb ob tug ntsej muag neb, neb muaj hauj lwm mus ua na, yog neb xav tuag no neb mam rov qab los hais kuv. Ob tug laus sib qawg quaj sib khawm sib khawm sib pus sib pus los rau tom nkawd chav lawm. Nkawd hlub hlub nws ces nkawd yeej tsis ceeb toom rau tub ceev xwm li thiab. Nws paub tias nkawd yeej ua phem tsis tau rau nws. Txij hnub ntawd los nws tab meeg mus ua laib lawm. Nws mus tsheej ib ob as thiv mam los tsev ib zaug. Tej thaum ces mus lawm tsheej hli mam los tsev. Thaum nws los txog tsev, nws tib tug tsw cawv tsw yeeb tsw tshuaj ntxiag. Nkawd tsis txhob hais nws xwb, yog nkawd tseem hais nws thiab ces nws hais lub ncaws thiab lub ntaus nkawd xwb. Nkawd twb mag nws lub maib ntaus thiab ncaws dhau los lawm. Nkawd ntshai ntshai nws vim nws loj loj muaj muaj zog lawm, ces nkawd yeej tsis hais nws li lawm. Muaj ib hnub Vam Leej thiab niam Vam Leej nkawd mus ua hauj lwm los, nkawd tus me tub ntshaw tau los muab vaj tsev tshawb ntxhov quav niab. Nws tau los nyiag nkawd lub tub xev nyiaj hauv tsev mus lawm. Nyob rau hauv lub tub xev, nws muaj 30,000 dollar. Nkawd khaws cia npaj siv rau thaum muaj kev tiv tes tiv taw, thiab yuav npaj los yuav poj niam rau nkawd tus me tub ntshaw tau. Tab sis nws tau los nyiag cov nyiaj coj mus rau nws cov phooj ywg, ua rau nkawd ob niam txiv chim siab heev rau nws. Nkawd thiaj los zaum quaj quaj tag, leej niam thiab leej txiv thiaj li sib tham tias, Wb yug tau ib tug me tub li tus ntseeb xwb, tab sis wb tsis paub cob qhia, wb muab nws hlub dhau heev lawm, nws thiaj li ua ib tug neeg lwj neeg liam tsis txim txiaj. Yog li txij hnub no lawm tod, wb tsis txhob hlub hlub nws lawm. Leej niam thiab leej txiv thiaj li txiav txim siab khiav mus nyob rau lwm qhov chaw. Nkawd thiaj muab nkawd lub tsev muag rau ib yim Mis Kas dawb ceev ceev, ces nkawd thiaj li tsiv mus nyob rau lwm lub nroog lawm. Nws nyiag tau 30,000 nyiaj ces nws zoo siab heev. Nws nqa 30,000 nyiaj mus rau nws cov phooj ywg thiab lawv coj mus muaj kev lom zem haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj. Nws mus tau peb lub hlis nws mus rov qab los tsev. Thaum nws los txog tsev nws nqa nws tus khij, nws los qhib qhov rooj ua cas tsis haum nws tus khij lawm. Nws khob khob qhov rooj ces lub qhov rooj qhib plho. Ua cas tsis yog nws txiv tiam sis yog ib tug yawm Mis Kas dawb lawm xwb. Nws hais rau tus yawm Mis Kas dawb tias lub tsev ntawd yog nws lub, tab sis tus yawm Mis Kas dawb hais tias lub tsev ntawd yog tus yawm Mis Kas dawb lub, tus yawm Mis Kas dawb nyuam qhuav yuav. Nws ua heev hlo rau tus yawm Mis Kas dawb, ces nkawd sib hais ob peb lo lus, nws txawm muab tus yawm Mis Kas dawb ntaus sab kawg. Tus yawm Mis Kas thiaj hu tub ceev xwm tuaj muab nws pav coj mus hlob kav hlau nram nkuaj. Thaum tub ceev xwm coj nws mus kaw nram nkuaj lawm, nws niam nws txiv tsis nyob ces tsis muaj leej twg mus tso nws los lawm. Nws cov phooj ywg laib los lawv tsis quav ntsej txog nws. Nws lub txim yog mus kaw ob xyoos. Thaum nws mus nyob rau hauv nkuaj, nws tseem coj nws tus cwj pwm muaj plhus khav ntaus neeg. Nws tau mus thab plaub hauv nkuaj, lawv thiaj tau muab nws ntaus dam ib sab ceg thiab ib sab tes. Nws nyob tau ob lub xyoos ces nws tawm hauv nkuaj rov qab los. Thaum nws tawm hauv nkuaj los, nws kuj tau hu rau nws cov phooj ywg laib tuaj tos nws, tab sis thaum lawv tuaj pom nws, nws dam ib sab ceg thiab ib sab tes lawm. Lawv tsis yuav nws lawm vim nws ua tsis tau hauj lwm rau lawv. Lawv hais rau nws tias lawv yuav tsis coj nws mus nrog lawv nyob, kom nws nrhiav nws txoj hau kev. Nws tsis paub leej twg Vim thaum nws tseem muaj niam muaj txiv nyob, nws yeej tsis pab ib tug kwv tug tij twg. Tej kwv tij yeej tsis muaj leej twg paub txog nws. Cov paub txog nws ces ntshai ntshai nws, vim nws yog ib tug neeg tub tub sab. Mus txog luag vaj luag tsev ces luag khoom pawv. Thaum kawg ces nws cia li mus ua ib tug neeg thov khawv, Mes Kas hu hais tias homeless. Nws thiaj li tau mus nyob rau tim tej me kev tshuam tuav daim paib thov nyiaj. Tej hnub kuj thov tau me ntsis nyiaj mus yuav mov noj, yuav dej yuav cawv haus thiab yuav yeeb yuav tshuaj noj. Tab sis tej hnub thov tsis tau ces tshaib tshaib plab yuav tuag li, quaj da luj luam rau hauv pem teb thov lub ntuj kom muaj ib hnub nws ntsib nws niam thiab nws txiv. Nws tau nyob lub neej li ntawd los tau li ob peb lub xyoos lawm. Muaj ib xyoos txog July 4 nyob rau xeev Minnesota hauv nroog Xeev Phos, Vam Leej thiab niam Vam Leej tseem tuaj koom July 4 nyob rau hauv. Nkawd txawm tsav tsheb los nres rau ntawm ib lub teeb liab, nkawd pom ib tug tub hluas Hmoob zaum ntawm ntug kev tuav ib daim paib thov nyiaj. Niam Vam Leej ntsia tus me tub hluas ntxim ntxim hlub, ces nws thiaj li qhib qhov rais cev 50 dollar rau tus me tub hluas ntawd. Thaum tus tub hluas ntawd pom daim nyiaj ces nws thiaj li sawv ntawm nws qhov chaw los rau tom nkawd. Nws los tib tug ceg tawv pluav ceg tawv pluav los txog ntawm qhov rooj. Nws cev nws txhais tes tuaj mus txais daim nyiaj, tab sis tus me tub hluas ntawd ib sab tes tsis muaj zog lawm. Nws maj mam tsa tes tsa tes thiab tsa nws lub taub hau los tuav daim nyiaj. Thaum nws txhais tes tuav kiag daim nyiaj thiab nws lub taub hau tsa pom kiag niam Vam Leej, nws pom tias niam Vam Leej yog nws niam. Tus tub hluas ntawd quaj las pe kiag hauv av thov nws niam tam sim ntawd. Kuv thov txim os kuv niam, kuv yog koj tus me tub ntshaw tau. Hnub no muaj hmoo heev es kuv pom koj no kuv niam, kuv nco nco koj heev os. Tsis paub tias kuv txiv neb mus nyob qhov twg es kuv nrhiav neb tau plaub tsib xyoos no es tsis pom neb os. Kuv niam siab phem phem rau neb es tsis hlub neb, neb thiaj li tso kuv tseg neb khiav mus lawm os kuv niam. Kuv nyob es kuv tsis mloog lus es kuv thiaj raug mus kaw nkuaj, lawv thiaj muab kuv ntaus dam ib sab tes ib sab taw li no kuv niam. Niam Vam Leej thiaj ntsia kiag nws lub ntsej muag, tib lub yuag yuag dub dub tuaj tuaj hwj txwv, ua pa tsw cawv thiab tsw tshuaj ntxiag. Es koj niam yog kuv tus me tub ntshaw tau ntag. Kuv yog koj tus me tub ntshaw tau mas niam, koj tsis paub kuv lawm los? Kuv txom txom nyem li os, thov kuv txiv neb coj kuv mus tsev os. Vam Leej ntsia kiag rau nws ob lub qhov muag, ua cas yog kiag Vam Leej nkawd tus tub ntag. Ces Vam Leej txawm hais li no, Ob me tub, ntshe koj to taub yuam kev lawm xwb os, wb tsis yog koj niam koj txiv os. Kuv txiv, kuv thov txim os, kuv tau ua phem phem rau koj, tiam sis kuv yog koj tus tub tiag mas kuv txiv. Me tub, tej mam koj nkag siab yuam kev lawm, kuv tsis yog koj txiv, kuv tus tub twb tuag ntev lawm os. Niam Vam Leej rov qab ntsia kiag tus niag tub thov khawv ntawd ob lub qhov muag. Thaum nws ntsia kiag niam Vam Leej quaj quaj, yog niam Vam Leej tus tub tiag, niam Vam Leej thiaj tig kiag los hais rau Vam Leej hais tias, Koj txiv, txhob hais li koj mas, mus nres pem kev pem wb nrog nws tham ib pliag. Vam Leej thiaj tsav kiag Vam Leej lub lov mus nres kiag rau pem ntug kev. Ces nkawd ob niam txiv thiaj tawm hauv lub fais los. Tus tub thov khawv thiaj los tib tug ceg tawv pluav ceg tawv pluav los txog rau ntawm nkawd, ncaj qha los khawm nkaus nws niam quaj vawv vws. Nws niam thiaj muab nws puag tsw phem npaum li cas los nws yog yus me nyuam lawm ces yus yeej tsis qias. Ob niam tub thiaj sib puag sib qawg quaj sib qawg quaj, leej txiv kua muag los los thiaj tau sib tham ib pliag ces leej niam yuav coj Ntshaw Tau mus tsev, tab sis leej txiv hais li no, Me tub, wb yuav tsis coj koj mus tsev nawb mog. Wb ua niam ua txiv wb tsis txawj tu koj, koj thiaj los ua neeg lwj neeg liam li no. Es cia koj ho nyob no seb puas muaj ib hnub koj ho ntsib niam tshiab txiv tshiab es luag ho puas txawj cob qhia koj, es seb koj puas rais los ua ib tug neeg txim txiaj neeg zoo. Koj niam wb ces wb tsis txawj ua niam ua txiv, txawm coj koj mus los ntshe wb yuav qhuab qhia tsis tau koj mog. Yog qhuab qhia tau ces koj yeej tsis nyob lub neej no lawm os. Nws txiv hais li ntawd tag rau nws, lawv sib qawg quaj ib pliag, nws txiv thiab nws niam nkawd ua ib siab tsav lub fais los tsev lawm, cia Ntshaw Tau ua lub neej li lub ntuj tso nws los. Yog li ntawd niaj hnub nim no nej twb pom peb cov Hmoob Meskas mus thaij tej tug tub hluas hluas uas tsis muaj vaj muaj tsev nyob. Ua tsaug nej los mloog zaj dab neeg hais tias muab hlub dhau heev lawm. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.